Inkundla nixhentsa nathi ngokwezindlu kutsha, sithela nonogqala bekhaya, abantu abayimisekelo yemigoduso phakathi kwekhaya. Bathi kudala ngoko silindile, gqirha lasekhaya, kudala silindile into yoba lo mntana makafike kule ndima azothatha ubugqibethu bobugqirha. Azange adlalisi ke ngabo. Funa laa mnyango, gqirha lam, xa sithetha sifuna sivele masicamakusho, ngoba kaloku ufukame nenkomo yakhe unogxana apha ekhaya, ufukama nenkomo yakhe. Xa kuxintsa intlombe fukama nabantu bakokwabo, bathi xa befika bakwazi uxhamla kulaa bhokhwe bawuncothe. Masicamakushe. Uzibeka igqirha ke, sihlwele esihle ke sakwaTuku, igqirha lemvumisa, igqirha elikwaziyo isusa nonobangela, igqirha xa livumisa livumisa njengegqirha elidala, igqirha xa lithetha nabantu bekhaya ingathi ligqirha elinamava. Masicamagusha, ngoba kaloku abantu abalela ukuthula bahlala phezu kwengcam yomntu. Xa ugqityiwe ngabantu bakokwenu ngoba uqabiyeza uyacaca, bafuna ukunyukele kwesinye isigaba. Masicamakusheni, uyayiva le shini ibhudayo, ingxaki azikho inkozo, kodwa funeka ndinyukile mhlekazi, ntonje andinamali, kodwa abantu basekhaya bayandijikajika uba ngoku uqabiyeza funeka uphethe imbasa kanye ube ngunogqana. Ingxaki kukuya phaa ngoba naye kunjalo ke nakumakazi unomandla. Masicamagushe, ndide ndithi xa ndithetha wena unokuvuma kufa wakudala, uligqirha elinamava. Umntu xa thetha, malume, ubayi umbona uba uthethela ezantsi, uthetha njengomntu okumamelayo, uthetha njengomntu one-experience apha ebugqirheni. Masicamagusha, uthi naxa xhentsa ngohlobo axhentsa ngalo, uxhentsa njengegqirha elidala. Masicamagusha, ungathi ke xa unogxana ke makazi ube inkomo ehlabayo phakathi kwegumbi kamama notata, ngoba uzawufumana ii-pitbulls ezifana nawo. Funeka ufike uthobeke kwelaa gumbi xa ungeniswa ngomso ngokwasesikweni, kuthiwa sikunika indawo, ungeniswa ngumphanda, ungeniswa njengenqindi. Masicamakusheni, uzuthi xa zingena iindwendwe mazinyuke mani ngengalo, zithi into abamhlekazi, siyeva siyaphosa, kodwa sifuna usingenisele uhlwele bekhaya ngenkabi yebhokhwe, ngoba kaloku likuluhlu lokuyisa ibhokhwe phakathi kwekhaya, ngoba kaloku awukagoduswa, unogxana, uwiselwa ibhokhwe. Funeka wena uzazi uba phezu kwenkundla, masicamagushe, uwisa ibhokhwe, lididi lokuphehlelela. Akunalungelo lowisa inkomo uthi ndingenisa isihlwele ngeenkabi zonkomo emzini. Uthi xa uthetha, masicamagushe, ndigodisa igqirha, kodwa wena awukagoduswa. Ukuluhlu lebhokhwe, mhlekazi omhle, ukuluhlu loba mawume emzini, masicamagushe, ukwazi ukwenza imilambo, ngoba kaloku ligqirha efuneka limile emfondini. Sacamagusha, uligqirha elizawudingwa, elizawuthi ngenye imini lixoxelele abantu bekhaya xa kuthiwa kwenza imigqumpuzo, konakela isiko phakathi kwekhaya. Unelungelo unxiba isidanga sakho, ufike uma uxoxe, ngoba isidanga kaloku intlonipho phakathi kwekhaya. Uyasibona mos nathi ngoku sixhentsa sinxiba izidanga ngaphandle komakazi. Eyiva le shini ibhudayo, bethetha ukuthi uyahlonitsha umzi wekhaya. Masicamagushe, uze ungasijikisa indwendwe usekhaya, makazi, ungasijikisa indwendwe mani, noba sekusithiwa imvumi siyakuxaka. Hamba uyoguqa phezu kweenkundla zakokwenu, uthi ndifuna intsusa nonobangela, kwenzela uba izowuvela, ngoba inkundla inamehlo, inameva, ineendlebe, inomlomo, ngoba iyeva, gqirha lasekhaya. Zizawuthi tha zonke izinto ofuna ukuzixelela phakathi kwezinkundla zakokwenu. Asicamakushe, ukamile ke namarhanxa kokwenu, usithi othatha iimfele ezimfutshane wafikelwa, wandendwelwa, wathonga, wabonakala into yobana umsebenzi wakuvunyiwe ke phakathi kwezo. Bekungekho lula mani makazi, masicamakusheni, kodwa sathi xa sithetha sijika, soze sijikwe nangubani na, sizawuhlala apha sizinze, ngoba ekugqibeleni imizi ayifani, ifana ngeentlanti nje. Thina singxamele into yoba masihambe ngokubonakala uba ilanga liyacaca. Bazixela abantu bakangcoleni, zawungena ngobusuku phakathi kwengethe yasekhaya, ngoba kaloku sifuna ningene ningasiboni ingeniso lenyanga, sikwazi uzimela ngapha kwemithi yomnga, senze mfondini isimbo sezilwanyana, ngoba lo mntana uzelize ufukama kwa wenza izimbo zezilo zethu zakwangcole. Masicamagushela, ukuthandazela ube nemali, thandazela fondini ufumane umsebenzi, uzokwazi unyukela ngasentla. Masicamagushe, wenze zonke into ofuneka uzenzile phakathi kwekhaya, ngoba kaloku kushiyekile ngoku, ngoba inkundla izawuxhomekeka kuwe, zonke izinto zakokwenu zizawuxhomekeka kuwe, makazi. Uzungajiki mani, uzungajikwa. Mhlekazi omhle, sacamagusha, uzucela into yokumthi ingekasuswa kuwe, wemakazi Nowandla. Andinayo isilivera negolide. Uzucela izinto zasebugqirheni, usondele egqirheni xa ungazinto, uthi, "Mama, make sihlale phantsi ke sithethe, ndizokunika ubugqi bobugqirha mna ndingekasuswa kuwe," ngoba kaloku apha emhlabeni thina singamandwendwe, mfondini. Masicamagusha, usondele, uzungandoyika, uzundihloniphe, ngoba xa undihlonipha uzawukwazi usondela, xa undoyika uzawubhekelela, ubuza izinto, uthi ngenye imini, "Thixo, ndandiwa lithamsanqa." Mhlekazi omhle, sacamagusha, phakathi kwezi nkundla ke ndiyaziwa, ndilimpondo mna, ndingutshawe, ndingungconde, ndinyangwe ematshaweni, igqirha lamnyango kabhayibhayi, inyangwa phakathi kweenkundla zasemandeni, kutandeni, kodwa itshawa likwakadabane ngabantu abanyangwa phakathi kweenkundla ke zasemacirheni. Uzalwe indlovukazi, inyathela ingqigobe, mfondini, utatam inyangwa beSoweto. Mna ngutata uGotyana, ndimkhankanya kwizizwe zonke ngoba wandenza umntu kulo mhlaba waseBhayi. Ndithi xa ndithetha soze ndimlibale, ngoba wandiqala apha, ndibeke endaweni. Masicamakushe, ndizame ukuthi ke machume, makwande, makube mhlophe. Ndizayibuyisela ngengoma ke, makaza kakuhle. Sihlele esihle ke, cama, bendifuna nje ukuphosa amazwi, ndingathuli kuba umntana ehlele koyini, ngoba simnika iziyalo, singavali imilomo, ngoba kaloku sayaba sizawuthetha kwezinye izinto sozeve, kodwa zikhona ezibalulekileyo azazibamba. Masicamagusha.